Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bersama-sama melaksanakan salat subuh berjamaah. Ini adalah satu nikmat yang luar biasa. Apalagi sebelum subuh tadi kita telah dapat salat 2 rakaat sebelum subuh, yang menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 rakaat sebelum subuh nilainya lebih tinggi daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Ini belum lagi hadis lain menyebut siapa yang dapat salat subuh berjamaah seolah-olah dia mendapat ganjaran pahala qiyamul lail sepanjang malam. Ini belum lagi kita lihat dalam hadis lain siapa yang salat subuh berjamaah, dia di dalam fi zimmatillah, dalam jaminan Allah. Ini belum lagi kita lihat hadis Nabi, siapa yang dapat salat subuh berjamaah kemudian dia berzikir, sama ada zikir lisan atau zikir amalan, seperti hadir untuk mendengar tazkirah, lalu dia tutup dengan salat 2 rakaat setelah terbit matahari, maka ganjaran yang dia perolehi sama dengan haji dan umrah, sempurna dan sempurna dan sempurna. Pokoknya hadirin dan hadirat, salat subuh ini ganjarannya luar biasa dari sisi Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan yang layak mendapat ganjaran ini. Amin ya rabbal alamin. Pada kuliah subuh pagi ini saya mendapat semacam inspirasi setelah mendengar 2 surah yang dibaca oleh imam tadi, iaitu surat An-Nasr dan surat Lahab atau Tabbat. 2 surah ini adalah surah yang berurutan. Kalau tidak salah, surah yang ke-110 dan 111. Surah semuanya 114. Kemudian disusuli dengan Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Untuk makluman semua, susunan surah-surah dan ayat-ayat Al-Quran bukanlah tertera di dalam Al-Quran sebagaimana urutan turunnya Al-Quran. Bukan. Semua kita tahu surah pertama yang turun adalah Al-Alaq, 5 ayat pertama, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi ternyata surah tersebut terletak pada juz 30.
bukan terletak pada surah yang pertama. Pertama justru Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Nah, bila ditanya atas dasar apa, Pak Ustaz, surah-surah dan ayat-ayat Quran ditulis dalam mushaf yang bermula dengan Al-Fatihah, kemudian diikuti Al-Baqarah, Ali Imran, terus 110 Idza jaa nasrullah, 111 Tabbat yada abi lahabi wa tab, 112 Qul huwallahu ahad, 113 Qul a'udzu birabbil falaq, dan terakhir Qul a'udzu birabbin nas. Atas dasar apa urutan itu? Jawabannya atas dasar tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang Allah kehendaki. Contoh lain, subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, zuhur, asar, isya 4 rakaat. Boleh tak kita robah-robah, Pak Ustaz, bilangan rakaat salat berkenaan? Jawabnya tak boleh. Kalau ditanya mengapa, karena ia adalah tauqifiyah. Tauqifiyah dari kata waqaf. Waqaf maknanya berhenti, sebagaimana waqaf dalam ilmu tajwid. Stop, ikut saja, itu maksudnya. Boleh tak kita puasa selama 1 bulan tapi bukan Ramadan? No, mesti Ramadan. Boleh tak kita naik haji ke negeri lain bukan Mekah? No, mesti Mekah. Wukuf mesti di Arafah, melontar jamarat mesti di Mina, sa'i mesti antara 2 bukit Safa dan Marwah. Itu namanya tauqifiyah. Allah yang utus malaikat menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahun bulan Ramadan untuk menyimak bacaan Nabi berdasarkan urutan, sehingga pada tahun baginda wafat, Ramadan tersebut malaikat turun atau menemui baginda sampai 2 kali untuk menyimak bacaan baginda sesuai dengan urutan yang dikehendaki oleh Allah. Itu namanya tauqifiyah. Sekali lagi, urutan Al-Quran di dalam mushaf bukan berdasarkan tertib urutan turunnya ayat, tetapi berdasarkan tauqifiyah, atas arahan Allah. Nah, bila ditanya apa pula hikmahnya, Pak Ustaz? Hikmahnya, karena antara surah dengan surah yang lain ada kronologis, ada kesinambungan jalan cerita. Sebagaimana surah yang dibaca tadi, antara Idza jaa nasrullah dengan Tabbat, dia ada kesinambungan jalan cerita. Itu sebabnya apabila seorang imam, andai kata tadi baca Tabbat dulu baru Idza jaa, hukumnya makruh. Salatnya sah tapi dibenci. Makruh maknanya dibenci, karena jalan ceritanya jadi tunggang langgang. Umpamanya pada rakaat pertama dia baca setelah Al-Fatihah Qul a'udzu birabbin nas, rakaat kedua Qul a'udzu birabbil falaq. Tak boleh. Walaupun salatnya sah, tapi salatnya dibenci. Okey. Sekarang kita fokus kepada 2 surah pendek ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Surah An-Nasr yang diawali dengan idza jaa nasrullah. Nasr maknanya pertolongan Allah. Surah ini ada keistimewaan tersendiri. Surah ini memberi isyarat bahawa tak lama setelah surah ini turun, baginda wafat. Pada suatu hari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu buat ijtima', meeting, musyawarah. Yang diundang oleh Umar bin Khattab adalah veteran perang Badar yang sudah lanjut usia. Semua kita tahu perang Badar adalah perang yang pertama-tama terjadi dalam Islam. Begitu baginda hijrah ke Madinah, perang pertama Badar. Setahun kemudian baru perang Uhud. Peserta perang Badar dalam Islam punya kedudukan tersendiri. Mereka dianggap orang yang sangat-sangat berjasa terhadap agama Islam. Sebab kalaulah tidak disebabkan perjuangan tersebut yang kemudian mereka menang, maka Islam wujud sampai hari ini. Kalaulah dalam perang Badar semuanya meninggal dunia sampai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, barangkali kita tidak ada agama hari ini. Lalu di zaman Umar bin Khattab, setelah baginda Rasul wafat, Abu Bakar wafat, zaman Umar, maknanya pejuang-pejuang dalam perang Badar sudah lanjut usia. Dalam musyawarah tersebut, Umar minta juga hadir anak muda belasan tahun yang bernama Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sampai orang-orang tua pejuang perang Badar bertanya, "Wahai Umar, kau sertakan anak muda ini, pangkat cucu bagi kami, untuk ikut serta musyawarat." Umar jawab, "Iya, aku mau dia hadir." Lalu Umar Ibn Khattab radhiyallahu an tanya kepada pejuang-pejuang perang Badar yang sudah lanjut usia tentang tafsir surat Idza Jaa Nasrullahi wal Fath. Semuanya jawab, dan betul jawaban mereka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. Apabila datang pertolongan Allah dan penaklukan kota Mekah, dan kamu lihat manusia berduyun-duyun memeluk agama Islam,
Oleh sebab itu hendaklah kamu bertasbih kepada Allah dengan memujinya. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, dan beristighfarlah kamu. Innahu kana tawwaba, sesungguhnya dia, yakni Allah, Maha penerima taubat. Semua pejuang-pejuang Badar yang sudah lanjut usia jawab seperti itu, dan itu tafsiran yang betul. Di mana keringkasannya, apabila telah dapat nikmat, hai Muhammad, hendaklah kamu bertasbih, bertahmid dan istighfar. Apa makna Nasrullah, pertolongan Allah? Maknanya kemenangan dalam perang Badar. Itu Nasrullah, itu tafsirannya. Apabila datang pertolongan Allah, lalu ditafsirkan dengan perang Badar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai berdoa dalam perang Badar. Sebab perimbangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya 300 orang, tanpa persenjataan, perlengkapan senjata yang tidak lengkap. Lawan musyrikin Mekah 1000 orang lebih dengan persenjataan yang lengkap. Lalu bertemu. Lalu Allah tolong yang 300 ini berkat doa Nabi. Apa kata Nabi? Ya Rabb, andai kata dalam peperangan ini kami kalah, niscaya tidak akan ada lagi orang yang menyembah kamu, ya Rabb. Oleh sebab itu, tolong menangkan kami. Allah turunkan 3.000 malaikat. Jangankan 3.000, satu malaikat pun hancur. Tapi 3.000, itu Nasrullah, pertolongan Allah. Dan itu termasuk nikmat tak? Nikmat. Wal fath, dan kamu dapat ambil balik kota Mekah. Mungkin kita tak bagus menggunakan istilah penaklukan. Bukan menakluk, ambil balik Mekah. Sebab Nabi kan terpaksa tinggalkan Mekah ke Madinah karena disiksa terus. Lalu pada tahun 8, 2 tahun sebelum baginda wafat, dari Madinah dapat ambil balik kota Mekah. Itu fath yang dipanggil dengan Fathu Mekah. Termasuk nikmat tak? Kalau Mekah tak dapat diambil, macam mana kita tidak haji, umrah? Rukun haji dan umrah mesti tawaf, mesti sa'i. Kalau Mekah dikuasai oleh kuasa-kuasa lain, macam mana kita tidak haji? Itu nikmat tak? Nikmat lagi. Dan yang ketiga, kamu lihat manusia berduyun-duyun memeluk Islam. Maknanya orang masuk Islam mula ramai. Lebih-lebih lagi kalau kita lihat pada hari ini, agama yang paling banyak orang yang menuju ke Islam adalah Islam. Dan tidak mustahil menurut statistik setengah-setengah pakar 20, 30, 40 tahun yang akan datang, tidak mustahil Islam menjadi agama yang paling ramai di dunia. Nah, setelah nikmat-nikmat tersebut, pertama nikmat kemenangan dalam perang Badar, yang kedua dapat ambil balik kota Mekah, yang ketiga manusia ramai berduyun-duyun memeluk Islam.
Apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu buat terhadap nikmat-nikmat tersebut? Jawabnya, syukuri nikmat. Macam mana cara mensyukuri nikmat? Disebut oleh Allah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Fa di sini fa usababiyah, fa penyebab. Atas sebab nikmat-nikmat yang tiga tadi, kemenangan dalam perang Badar, dapat ambil balik kota Mekah, ramai orang memeluk agama Islam, wahai Muhammad, atas sebab itu hendaklah kamu bertasbih. Bertasbih maknanya mensucikan Allah. Bihamdi rabbik, dengan memuji Allah, alhamdulillah. Wastaghfir, dan beristighfarlah. Sesungguhnya Allah itu maha penerima taubat. Okey, kalau demikian tafsir yang dikemukakan oleh pejuang-pejuang Badar, lalu Umar tanya, wahai Ibnu Abbas, apa pula menurut kamu tafsiran surah ini? Ibnu Abbas yang masih muda remaja ketika itu menjawab, tafsiran saya sebagaimana yang ditafsirkan oleh masyayikh, syekh-syekh tadi. Cuma ada satu tambahan yang belum disebut. Sesungguhnya penurunan surat Iza ja'a nasrullahi wal fath adalah memberi isyarat baginda Rasul tak lama lagi akan wafat. Ini yang tak disebut oleh syekh-syekh tadi. Nah, kata Umar, aku pun baru pertama kali dengar tafsiran ini. Tersirat di dalam penurunan Iza ja'a nasrullah menunjukkan tak lama lagi baginda akan wafat. Ini dikuatkan lagi oleh Aisyah radhiyallahu anha. Patutlah Rasulullah menjelang wafatnya tasbihnya paling banyak subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Subhanallah itu fasabbih, hendaklah kamu bertasbih. Apa dia makna tasbih? Subhanallah. Bihamdi rabbik, alhamdulillah, tahmid. Wastaghfirhu, istighfar, astaghfirullah. Kata Aisyah. Betul tak Aisyah adalah isteri yang paling hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Patutlah baginda sejak umur 60 lebih itu zikirnya yang tak pernah lepas dari mulutnya. Apa tadi? Tolong ikuti. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Ini kata Umar yang aku mengapa ajak pemuda ini, karena dia ada sesuatu yang tidak ada pada orang lain. Semuanya ini adalah berkat daripada tahnik, belah mulut Rasulullah terhadap Abdullah ibnu Abbas sejak kecil, yang berbunyi, tolong ikuti, Allahumma faqihhu fid din wa'alimhu at-ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini ilmu agama yang mendalam dan kemahiran dalam menafsirkan Al-Quran, sehingga Abdullah ibnu Abbas mendapat gelaran Turjamanul Quran, orang yang paling pakar dalam Al-Quran. Okey, itu satu. Apa kaitannya dengan surat Tabbat? Tolong ikuti. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wa imratuhu hammalatal hatab. Fi jidha hablum min masad. Telah celakalah kedua-dua tangan Abu Lahab, dan sungguh dia celaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Hartanya dan penyokong-penyokongnya sekali-kali tidak akan dapat membantu Abu Lahab. Sayasla naran dhata lahab. Maka malah dia akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Istrinya penyebar fitnah, hammalatal hatab. Begitulah seterusnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pengajaran yang dapat kita ambil, mengapa Abu Lahab itu ditetapkan oleh Allah sebagai orang yang celaka? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Literal translationnya, telah binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab. Orang Arab selalu menggunakan kiasan tangan ini sebagai diri keseluruhannya, bukan tangan saja. Untuk pengetahuan kita, baginda Rasul diangkat sebagai Rasul. Beliau punya 4 orang uncle, pakcik yang masih hidup. 2 memeluk Islam dan 2 kafir sampai mati. Siapa 2 yang memeluk Islam? Beliau adalah Hamzah dan Abbas, ayah daripada Abdullah ibnu Abbas tadi. Hamzah yang mati dalam perang Uhud. Hamzah dan Abbas itu 2 uncle-nya yang memeluk Islam. 2 lagi uncle baginda yang kafir sampai mati. Siapa dia? Abu Lahab dan Abu Talib. Bukan Abu Jahal ya, Abu Lahab. Abu Lahab bukan namanya Abu Lahab, itu gelaran saja. Lahab maknanya berseri-seri, menyala-nyala, karena Abu Lahab ini handsome orangnya. Lahab maknanya menyala-nyala, berseri-seri. Nama sebenarnya adalah Abdul Uzza. Abdul Uzza. Dan Uzza itu nama berhala. Lalu diletak oleh bapaknya. Uzza salah satu berhala yang disembah oleh orang-orang Arab jahiliyah. Uzza, Munat, Lata, semuanya itu nama-nama berhala. Lalu diberi nama Abu Lahab ini dengan Abdul Uzza, hamba berhala. Betul tak? Dari sudut nama saja ada unsur syirik. Itu sebabnya Nabi ketika ditanya, apakah nama yang paling baik ya Rasulullah?
Baginda jawab, Abdullah. Bukan sempena nama ustaz, sebab sesuai dengan maknanya hamba Allah. Abdul Rahman, Abdul Wadud, Abdul Jabbar, Abdul Qadir, Abdul Sattar, semuanya nama yang bagus-bagus belaka. Ketika Abu Lahab diberitahu oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, anak saudaranya, siapa yang tidak percaya dengan ajaran yang aku bawa, dia akan dilempar dalam api neraka. Apa kata Abu Lahab, uncle-nya? Aku banyak harta, ya Muhammad. Siapa kamu? Aku juga banyak penyokong, wahai Muhammad. Mereka nanti akan bela dan bantu aku sehingga tidak disiksa di akhirat. Sempena ucapan itulah turun, tolong ikuti, ma'alna anhu maluhu wa ma kasab. Tidaklah hartanya dan penyokong-penyokongnya dapat menyelamatkan Abu Lahab dari siksaan Allah. Dia bangga dengan kekayaannya, dia bangga dengan penyokong-penyokongnya. Pengajaran lagi, kita di dunia ni berkuasa macam manapun, kita di dunia banyak duit bagaimanapun, jangan sombonglah. Di dunia lagi nampak kehinaan, belum lagi di akhirat. Sebenarnya apa yang ada dalam surat Tabat ini, betul tak? Terjadi pengulangan sampai akhir hayat. Di mana-mana berlaku. Ini belum lagi kalau kita tengok YouTube dari Indonesia. Apa yang berlaku dalam negara. Jangan terlalu banggalah dengan kedudukan dan kekayaan. Ingat selalu firman Allah, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Malah Allah teruskan, saya selana ranzata lahab, akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Lahab maknanya menyala-nyala. Dan Abu Lahab atau Abdul Uzza dipanggil dengan gelaran Abu Lahab karena dia orang yang handsome. Ibu-ibu jangan pula kalau ada suami yang handsome dipanggil Abu Lahab. Abu Lahab ini selain handsome, cuma ada cacatnya. Matanya juling. Matanya juling. Dia senantiasa rambutnya panjang lalu ditocang. Tahu tocang? Diikat ke belakang, dililit. Bukan hanya itu kelebihan Abu Lahab, dari satu sisi, wa mra'atuhu hammalatal hatab. Istrinya penyokong kuat terhadap usaha suaminya menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagus juga kalau kita sebut di sini sebab mengapa turun surat Lahab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula dakwah baginda kan di Mekah. Baginda berada pada dua period. Period Mekah dan period Madinah. Mekah selama 13 tahun.
Madinah 10 tahun, baginda wafat di Madinah. Bila kita combine dua zaman itu, maknanya lama Nabi berdakwah berapa tahun? Berapa tahun? 23. Nabi diangkat jadi Rasul umur 40, baginda wafat umur 63. Maknanya dakwah Nabi itu 23 tahun pada dua tempat, Mekah 13, Madinah 10. Mula-mula dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di Mekah, mula-mula, tolong ikuti, ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia, katakanlah la ilaha illallah, niscaya kamu pasti akan beruntung. Itu sebabnya kita selalu sebut dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling utama dan pertama mentauhidkan Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ketika Nabi ucap kata-kata itu, seorang Badui, semua kita tahu Badui adalah orang Arab yang tidak berpendidikan, orang yang primitif, yang tinggal di padang pasir. Beliau saja dah dapat menilai, andai kata Muhammad perjuangkan kalimat tersebut, la ilaha illallah, dia nanti mesti akan mendapat penentangan dari ramai orang. Itu sebabnya jangan heran kalau pendakwah-pendakwah hari ini menjurus kepada sembahlah Allah yang Maha Esa, taatilah Allah, jangan berbuat syirik, jangan ingkar terhadap arahan Allah, jangan langgar larangan Allah. Pendakwah-pendakwah tersebut mesti akan dibenci oleh ramai orang, sebab banyak orang tak suka. Apalah ustaz ini, sikit-sikit syirik, sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit. Orang Badui itu dah tahu dah. Mana-mana pemerintahan hari ini, hatta di negara Arab, bila ada orang yang ingin menegakkan Islam yang sebenar, ditangkap, masuk. Kita bukan tahu, tak tahu apa yang terjadi di Arab Saudi hari ini. Kata-kata orang Badui itu betul. Siapa yang ingin bercakap macam yang Muhammad cakap, lalu dia jadi penguasa, dia mesti akan ditentang. Coba lihat di Malaysia, orang yang ingin memperjuangkan hukum hudud, hukum, betul tak? Yang menentang bukan orang kafir, hatta orang Islam sendiri tak suka. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada penduduk Mekah, penduduk Mekah sekalian, kamu tidak lama lagi akan diserang oleh musuh. Oleh sebab itu, jangan kamu menyembah berhala lagi, tapi sembahlah Allah yang Maha Esa. Begitu Nabi Muhammad buat statement itu, salah seorang daripada yang mendengar ini komen, tabban laka ya Muhammad, alihadza ji'tana. Tabban laka ya Muhammad, celaka kamu hai Muhammad, alihadza jama'tana,
Apakah hendak mengatakan perkara itu kami ini engkau himpunkan di sini? Dengan berani dan lantang orang tersebut menunjukkan perkataan, celaka engkau hai Muhammad, tabballaka ya Muhammad, alihadza jama'atana. Celaka kamu hai Muhammad, apakah untuk mengatakan kata-kata itu kami engkau himpunkan di sini? Tahu tak siapa yang cakap itu? Uncle-nya tadi. Uncle-nya yang bernama apa tadi? Abu Lahab. Sempena ucapannya itulah turun ayat Quran, tabbat yada abi lahab. Yang celaka bukan Muhammad, tapi engkaulah hai Abu Lahab yang akan celaka. Ini setiap ayat Quran itu, setiap surah dia ada sebab-sebab mengapa ayat itu turun. Ini dia. Itu sebabnya kita jangan coba-coba menentang ajaran Islam. Mesti akan berakibat buruk. Ingat ya kaedah dalam ilmu tafsir. Tolong ikuti, al-ibratu bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maknanya surat Tabat bukan khas untuk Abu Lahab sahaja. Betul tak? Siapa-siapa saja yang menentang ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti akan celaka. Yes, itu maksudnya. Dia termasuk kaedah yang paling utama dalam ilmu tafsir. Lalu Abu Lahab disokong oleh istrinya, wa mra'atuhu, imra'ah itu istri, namanya Aura. Cuma dapat gelaran Ummu Jumail, wanita yang sangat jelita, jamilah. Ummu Jumail maknanya wanita yang sangat cantik. Dalam tafsir disebut dia mempunyai kalung permata yang sangat mahal. Apa kata Ummu Jumail? Hei sahabat-sahabat sekalian, terus bantu suamiku Abu Lahab menentang Muhammad. Kalau kamu kekurangan biaya, kalau perlu loketku yang mahal ini aku gadai untuk membiayai kamu untuk menentang Muhammad. Ini maknanya dia hammalatal hatab, dia penyebar fitnah. Ya, akhirnya kedua-duanya tempatnya neraka confirm berdasarkan ayat itu. Fi jidiya hablum mim masad. Itu sebabnya kita jangan sokong mana-mana pihak yang menentang Islam. Itu pengajarannya. Suami yang menentang kebenaran dibantu oleh istri, ini bermakna dia telah bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan maksiat. Tolong ikuti firman Allah ayat 2 dari surat Al-Maidah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah kamu terhadap kebaikan, bir, wat taqwa dan takwa. Jangan kamu bertolong-tolong dalam perkara maksiat dan permusuhan, dalam perkara dosa dan bermusuh-musuhan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Tadi kita dengar pengumuman sebelum salat subuh, satu orang yang meninggal dunia di kampung ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umur Allah yarhamah 86 tahun. Oh, panjang. Sedangkan umur kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menurut baginda, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Betul tak? Demikian umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu 63. Dan Nabi tambah. Apa kata Nabi setelah menyebut umur umatku adalah di antara 60 ke 70? Nabi tambah, sedikit sangat umatku yang melepasi umur tersebut. Sampai 86 tahun, maknanya dah lebih banyak. Tapi tak banyak. Kata Nabi, tak banyak dari umatku yang melebihi 70. Alhamdulillah, kita ada yang 70, 73, 76. Ini maknanya tak lama lagi. Berdasarkan hadis tadi, banyak-banyaklah. Masuk saja 60, baca berapa macam zikir tadi? 3. Tolong ikuti. Subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah. Itu yang dimaksudkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suka saya ulang sekali lagi, walaupun pernah disebut sebelum ini. Menurut para sahabat, kita dicipta oleh Allah bukan untuk hidup sementara. Tolong ikuti. Khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Ustaz ulang sekali lagi. Setengah-setengah orang agak heran dengan statement ini. Tapi ini statement sahabat-sahabat Nabi salafus salih. Manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Dan bila ditanya ada berapa alam, Pak Ustaz, yang mesti dilalui oleh setiap insan, jawabnya 5 alam. Pertama, alam roh. Yang kedua, alam rahim, dalam perut ibu. Keluar dari rahim, alam dunia sekarang ini. Kita akan mati, masuk alam yang keempat, alam kubur, atau nama yang lebih popular, alam barzakh. Tapi bukan hidup atau berada di alam barzakh selama-lamanya, sekedar transit saja. Bila tiupan sangkakala yang kedua setelah hancurnya alam ini, tiupan sangkakala kedua, bangkit manusia dari kubur masing-masing. Itu sebabnya mengapa hari itu dipanggil hari kiamat. Kiamat dari kata qiyam. Qiyam maknanya bangkit.
Qiyam maknanya bangun. Qiyamul lail maknanya bangun dari tidur pada waktu malam untuk tahajud, witir dan lain-lain. Qiyam, itu sebabnya dipanggil hari itu hari kiamat, bangkit. Tak ada seorang pun yang tinggal dalam kubur, semua bangkit untuk dihisab. Setelah dihisab, meniti siratal mustaqim, ada yang layak masuk syurga, ada yang layak masuk neraka. Di alam itu kekal abadi, tak ada ujungnya. Jadi bila berakhirnya manusia? Cuma kalau dikatakan kita hidup di dunia ini untuk sementara, yes, itu boleh kalau ada tambahan di dunia. Alam roh kita tidak banyak boleh cakap, sebab alam roh ini itu alam yang kita tak tahu. Tapi berdasarkan ayat Quran, Allah Subhanahu wa taala panggil semua roh pada zaman-zaman awal. Lalu Allah tanya, alastu birabbikum, hei sekalian roh, bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, bala, syahidna, benar ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Itu berlaku di alam roh. Kita tak pandai dan tak boleh bahas terlalu jauh tentang roh. Tolong ikuti ayat 85 surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang roh. Jawab saja, hai Muhammad, kepada yang bertanya, roh urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak beri oleh Allah ilmu, sebab kamu tidak diberi oleh Allah ilmu kecuali sedikit sangat. Sebabnya pembahasan tentang roh sangat terbatas. Allah cerita macam itu, dia pernah panggil semua roh. Tak kira hari ini orang itu Islam ke atau kafir ke, semua roh itu dipanggil. Dan mereka mengaku Allah itu Tuhan mereka. Kemudian kita berada di dalam perut ibu, hasil pertemuan sperma ayah dengan telur ibu, jadilah janin kita. Ini pula kata Nabi, masanya lebih kurang 9 bulan. Pertemuan pertama telur dan sperma ayah, 40 hari pertama namanya nutfah. Nutfah itu sperma, mani. 40 hari kedua dia berubah menjadi alaqah, segumpal darah. 40 hari ketiga namanya mudghah, seketul daging. Begitu urutannya. Genap 140 hari umur janin, datang malaikat menghidupkan roh, meniupkan roh, sehingga dia pun mula bernyawa. Begitulah 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Ada yang lahir awal, ada yang tepat pada masanya, ada lebih sedikit, tapi tidak lebih dari 1 tahun kita berada di alam roh. Keluar saja, ini namanya alam ketiga. Alam apa tadi? Alam dunia. Nabi dah sebut umur manusia di alam dunia dari kalangan umatku. Sebab Nabi gunakan a'maru ummati. A'mar jamak dari umur. Ummati, my ummah, baina 60 wa 70, in between 60 to 70.
Manfaatkan masa sebaik-baiknya. Dunia dalam bahasa Arab maknanya rendah. Dunia dalam bahasa Arab maknanya dekat. Itu sebabnya jangan terlalu terpengaruh dengan kesenangan di dunia ini. Sebentar saja. Nikmat yang hakiki adalah di akhirat. Dan sebelum akhirat, alam barzakh. Betul tak? Di alam barzakh selain ada azab juga ada nikmat. Yes. Nikmat kubur dan azab kubur. Tolong ikuti. Nabi ajar doa. Jangan lupa kita baca kalau boleh setiap penghujung tahiyat akhir sebelum salam. Minta dilindungi dari 4 fitnah. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Satu di antaranya Nabi minta supaya kita dilindungi oleh Allah dari azab kubur. Ini memberi isyarat azab kubur itu wujud tak? Wujud. Berapa lama Pak Ustaz manusia hidup di alam kubur? Sangat tergantung bila dia mati dan bila kiamat. Betul tak? Alam kubur itu in between alam dunia dengan alam akhirat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia tahun 10 Hijrah. Hari ini 1444. Bukankah itu bermakna baginda telah berada di alam barzakh 1434 tahun Hijriah? Yes. Imam Syafi'i meninggal dunia pada tahun 204. Betul tak itu bermakna beliau sudah berada 12 abad di alam barzakh? Imam Syafi'i. Ustaz punya ayah meninggal dunia 2003. Sekarang 2022 sudah 19 tahun beliau berada di alam barzakh. Terus dan kita tak tahu. Itu sebabnya ulama akidah menggunakan alam barzakh sebenarnya itu adalah mukaddimah alam akhirat. Istilahnya apa tadi? Mukaddimah alam akhirat. Itu sebabnya azab di dalam kubur bukan namanya azab neraka. Bukan. Azab neraka itu berlaku setelah hisab. Betul tak? Hisab itu setelah kiamat. Bila dapat nikmat dalam kubur itu bukan nikmat syurga. Itu sebabnya digunakan istilah sama ada azab kubur atau nikmat kubur. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala masukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang layak dapat nikmat kubur dan nikmat syurga. Dan Allah lindungi kita bukan saja dari azab neraka tapi juga dari azab kubur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira cukup sampai di sini, sekedar tazkirah saja hubung kait antara surah An-Nasr idza jaa nasrullah dengan surat Tabbat. Sangat erat hubungannya. Bahwa kebahagiaan manusia di alam akhirat nanti sangat tergantung sampai di mana aktiviti yang kita lakukan selagi kita berada di alam yang mana? Alam dunia. Kita doakan mudah-mudahan Allah yarhamha yang telah meninggal dunia. Allah akan lapangkan kuburnya. Allah akan anugerahkan kepadanya nikmat kubur. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami mendapat sedikit penerangan tentang tafsir surat An-Nasr dan surat Tabbat. Oleh sebab itu berilah kami taufik-Mu
kekuatan untuk mematuhi apa yang terkandung di dalam surah tersebut, supaya kami hendaklah banyak bertasbih, memujimu dan istighfar. Apalagi Rasulmu pernah bersabda, kamu tidak akan ditimpa oleh musibah atau bencana selagi aku berada di tengah-tengah kamu. Tetapi apabila aku sudah tiada, yang dapat menghalang kamu daripada ditimpa musibah atau bencana, yaitu dengan memperbanyak istighfar. Dengan memperbanyak istighfar. Oleh sebab itu, ya Allah, karena baginda sudah tidak lagi berada di tengah-tengah kami, Kau berilah kami taufik dan kekuatan untuk memperbanyak istighfar, sehingga kami juga termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak terhindar daripada apa-apa bentuk musibah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini telah kembali menghadap ke pangkuan-Mu salah seorang jemaah kami, salah seorang penduduk kampung kami yang berumur 86 tahun. Ampunkanlah dosa-dosanya ya Allah, luaskanlah tempat persinggahannya ya Allah, terimalah segala amal saleh yang beliau lakukan ya Allah, lapangkanlah kuburannya ya Allah, jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga, dan jangan Engkau jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah dari api neraka. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik, yaitu akhir dalam keadaan iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik, yaitu akhir dalam syirik, akhir dalam maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia, yaitu mendapat jalan-Mu yang lurus, siratal mustaqim, sebagaimana yang ditafsirkan hasanah fid dunya oleh Imam Al-Qurtubi. Dan berilah kami kebaikan di akhirat, yaitu ampunan-Mu, redha-Mu dan syurga-Mu, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.